Koeʻuhi kuo ne ongona hoku leʻo mo e kūfia. Ko e meʻa ʻi heʻene ʻofa ʻi he fofonga kia kita, ko ia te u tautapa kiate ia ʻi heʻetau ngaahi ʻaho kotoa. Naʻe hao au ʻi he ngaahi kafa ʻa mate, naʻe mou tāpuakiʻi au ʻi he ngaahi kupenga ʻa e Hētesi ē, ne u ʻilo ʻa e faingataʻaʻia ʻo e mamahi pē. Ka ko e huafa ʻo Sihova ne u tautapa ki ai. Sihova ē, fakahaofi muʻa ʻeku moʻui. Ko e ʻofa ʻa Sihova, ʻoku faitotonu foki, ʻio, ko hotau ʻOtua, ʻoku ne fakaʻatuʻi. ʻOku tauhi ʻe Sihova ʻa e siʻi foʻou, naʻa ku tuʻutāmaki, te ne fakamoʻui au. Foki ki ho nongaʻanga, ʻe hoku laumālie, he kuo hula ʻa e ʻofa ʻa Sihova kiate koe. He kuo ke hamusi hoku laumālie mei he mate, ʻoiauē te he loʻimata hoku mata, pea humu hoku vaʻe. Te u taka ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ʻi he ngaahi fonua ʻo haʻa moʻui. Ko e ʻutuʻi eni, he naʻe pau ki ho ʻaʻau. Ko e taha au naʻe ngaohikovia fau, ko e taha au naʻa ku pehē ʻeku hohaʻa. Ko e koto loi ʻa e kakai kotoa, te u totonu fēfē kia Sihova? ʻA e fuʻu hulu ʻene ʻofa kia kita, te u hiki ʻa e ipu fakamoʻui, ʻo huʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Ke fakaʻau ʻeku ngaahi tuku moʻui kia Sihova, ʻio, ʻo fai muʻa ʻi he ʻao ʻo hono kakai kotoa. ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻa hono ʻofaʻanga. Talaange mo Sihova, he ko ho tamaioʻeiki kita. Ko e tamaioʻeiki, ko e tama ʻo e kaunanga. Kuo ke vete hoku ngaahi kafa. Te u feia ki he ʻAfiona ʻa e feleolau fakafetaʻi, ʻo huʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Te u fakaʻai ʻeku ngaahi tuku moʻui kia Sihova, ʻio, ʻo fai muʻa ʻi he ʻao ʻo hono kakai kotoa. ʻI he ngaahi lotoʻā ʻo e fale ʻo Sihova, ʻi he lolotonga ʻo Selusalema. Haleluia. Ko ia te u fakatulou atu ʻi he fakatapu ko ia naʻe kamata ʻaki ʻetau feleʻanga ʻi he pongipongi ko eni, ka tā kiate au ke fai pē ha kiʻi poupou nounou pē, kau atu mo e Saame ʻo e ʻaho ko eni. Kae kimuʻa ia, ka u fakafetaʻi lahi, koeʻuhi ko e hoko ʻa e faiʻaho māhanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻaho ko ia ʻo Watisoni, pea pehē foki kia Simione. Ka u fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tau, pea mo e moʻui mai ʻa Simione, pehē kia Watisoni. Fiefia ʻi hoʻo ngaahi fakaʻofoʻofa ʻa e teu, fakaʻofoʻofa ʻa e kōtunga, pea naʻa ku talavou makehe he pongipongi ko eni. ʻO tuha pea mo ʻetau fiefia, mo ʻetau fakafetaʻi lahi ko ia ki he ʻOtua he ʻaho. Ko e taha foki e lakanga ʻo e moʻui ʻoku fai ki ai ʻetau fakafetaʻi koeʻuhi ko e hoko e taʻu nima ko eni ʻo Watisoni. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻosi ia ʻa Watisoni mei he moʻui fakaako ʻoku ʻiloa ko e ako tokamuʻa, pe ko e early childhood, pe ko e preschool, pe ko e kindergarten hono ui ʻe he. Ko e ʻosi eni ia ʻa e taimi ʻe he kau fakatotolo ako, ko e kuonga koula eni ʻo e moʻui ʻa e tangata pea mo e fefine kotoa pē, mei he vahaʻa taʻu ʻo hono fanauʻi ʻo aʻu ki hono taʻu nima. Pea ko e taha e ʻuhinga ko ē ʻoku nau pehē ko e vaʻe koula, ko e vaʻe fungani eni ʻo e moʻui ʻa kitautolu, ʻetau moʻui ʻo aʻu ki he taʻu nima, he ʻoku ʻikai ha meʻa taʻemalava. ʻOku malava e meʻa kotoa pē ia ʻi he fanga kiʻi fānau ko eni, hangē ko ē ko Watisoni. ʻA ia hono fanauʻi mai, fakatefito ʻene moʻui ʻi he faʻē, pea mo e tamai, pea tautautefito ki he faʻē. Pea mo e fafanga, mo e tokangaʻi ia, mo e tauhi ia, taimi kotoa pē, ko e kiʻi tama fakafalala pē ki he faʻē. Faifai ʻo lava ʻo totolo, ko e tama ko ē ne totolo, kamata leva ke ne hanga ʻo ako mo ʻilo, ke hanga ʻo ʻātakai. Teʻeki ke ne ʻilo e kehekehe ʻo e meʻa kotoa pē. Kapau ʻe mono atu ʻo tuhu ki hono kiʻi nima, kuo ne kuku. Kapau ʻe faifai ʻo totolo, ko ʻene totolo atu ko e hā pē meʻa ʻe aʻu ki ai, ʻe maʻu, ko e maʻu pē, taimi lahi ko e maʻu pē, ke mono ki he kuku. ʻIkai ke ne maʻu ʻe ia ʻa e mahino mo e meʻa ko ia ʻiate kitautolu. Ka ʻalu pē taimi mo ʻene tupu hake, mo e lahi ange hono māmani, pe ko e lahi ange ʻo hono teke atu ʻo e kauʻā tangetane mo e kalakala ʻaku, ka mo e meʻa ʻoku ngatangata ke ne moʻui. ʻAlu pē taimi mo ʻene lahi ange. Pea taimi lahi, ko e lau ko eni, ko e hā e meʻa ia taʻemalama nautolu. Ko ʻenau kiʻi tātaha pē ko e taʻu ua, taʻu tolu, te mou vakai kia nautolu. ʻO vale pē ʻoku nau hoko nautolu ko e vakapuna. ʻOku nau lele, ka pehē, ka kapau ʻoku nau lele ko. Ko e tonga pē meʻa ʻoku nau loto nautolu, nau liliu nautolu ia, hoko ko Bruce Lee. Tau sio atu nau tuʻu ʻo kalate mo e hā fua e meʻa. Ko e tonga ia, nau mafuli kinautolu. Lava pē nautolu ia ʻo liliu ʻo hoko ko e hoosi kūfanga kata. Tau sio atu nau lele. Ko e tonga ia nau fiemaʻu nau liliu ʻo laione. Nau ngungulu hangē ha laione. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe taʻemalava ʻi heʻenau moʻui. ʻOku malava e meʻa kotoa pē ia kiate kinautolu. ʻAlu pē taimi lahi, ne faʻifaʻitaki, ko e faifekau, kukuikui ʻi he meʻa, faʻifaʻitaki e malanga ko ē ʻaʻaku, pe ko ha malanga taha pē. Koeʻuhi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa malava. Ka ʻoku ou tui ʻoku tau fanongo tautolu. Vaʻinga kau leka tanga leka. Te u Sīsū au, Sētane koe. Tēvolo koe, Sīsū au. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa taʻemalava. Fānau. Ko e ngaahi fānau, kimuʻa ʻenau taʻu nima. ʻAho ni, ʻoku laka ʻa Uatisoni mei he tūkunga ko ia, ke kamata leva ke ako ki he meʻa ko ia ʻoku moʻoni fakaenatula, mo e ngaahi moʻoni ko ē ʻi māmani. ʻE hū ki he ako primary school, pe ko e lau ko e siʻi, kamata leva ʻe ako ʻana ke tānaki e fika, ʻe ako ke lau koma, ʻe lau e ngaahi ʻa e ʻi, mataʻitohi. Ko e feinga ia ko ē ke aʻusia mo ne ako. Ko e ʻepoki foʻou e moʻui ʻoku laka ki ai. Ka pehē pē pea mo Simione ʻi he ʻaho ko eni. ʻE fononga mai ʻi he vahaʻataʻu ko ia ʻo aʻu ki he taʻu nima, hoko ki he primary, aʻu ki he secondary, pea hoko atu ki he tuʻunga ko ia e moʻui ʻoku hoko. Pea aʻu leva ki he ʻaho ni, ʻoku hoko ʻa Simione ki he ʻepoki foʻou ʻe taha ʻo e moʻui. ʻOku ou fie fakamanatu pē au Simione, ʻoku ʻikai ko e meʻa ko ē ʻoku lau ʻe he tokolahi, ʻi he culture ko ē ʻa e kau pālangi, ko e anga ʻa e kau pālangi, ʻoku te hoko ko e tauʻatāina. ʻIo, moʻoni. ʻOku ʻi ai e falala ʻa Paula, pea pehē ki he faʻē, kae tangoi, pea pehē ki he sētuata, pea mo e siasi, pehē ki he pule, ko e fai, ko e pule hiva, ko e fai hiva. Kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa kapu, falala ki he faiako, pea mo kinautolu. Pea pehē ki he tauhi ʻaho, pea mo e kalasi ʻaho. ʻOku ʻuhinga e taʻu 11 ia ki he tokolahi ʻiate kitautolu. Ko e ʻepoki ʻe taha ʻo e moʻui, kuo ʻosi ʻete hoko kita fakatamasiʻi, fakatamai. Taimi ko eni ia, Simione, ke hoko koe ia ko e tokotaha ke fai e falala kiate koe ʻuluaki. ʻI he tuʻunga ʻo e falala ko ia kiate koe, ʻi ai leva e fatongia ke fai ko e leadership. ʻOku fakafalala ke take on ʻa e leadership, koeʻuhi ko Kūliva, koeʻuhi ko Watson, koeʻuhi ko Paul Tripp, pea pehē ki he fanga kiʻi tuofāfine mo e fanga kiʻi tamaiki. Te nau sio kiate koe, pea pehē kiate kimautolu, te mau vakai kiate koe ko e role model. ʻOku ʻikai ko ha faingamālie eni ke ke faʻiteliha ai koe mo ha ngaahi tākanga, tatau pē e maheni ʻi he toʻu takanga, toʻu tupu, pe ko ha fefine. Ko e faingamālie eni ia ke ke take ʻa e moʻui, ke ke fai leva ʻa e moʻui hoko koe ko e taki. Ia. ʻA ia, ʻe kamata fakaholoholo hifo ʻe Tangoi ia mo Paula, ʻa e toe lea kiate koe he ʻaho mo e hā. ʻOku na ʻamanaki naua ʻe ke fakakaukauʻi ʻa e meʻa totonu ke fai. Pea neongo ai pē ia, ka kapau ʻe ʻi ai ha fehālaaki ʻe hoko, ka ko e ako ia moʻui, kuo pau ke na tukuange koe, ke ke ʻalu ʻo fetaulaki mo e moʻui, pea malava leva ke ʻi ai e taimi ke ke fai e tuʻutuʻuni ʻe fehālaaki. Ka ko e tuʻutuʻuni ko ia ʻe fehālaaki, ʻoku ʻuhinga ia, you have to take the consequences. Ka ʻikai ke ngata ai, ka te na ʻi ai ke poupou mo support koe. Hangē ko e lau ʻa Saame, ke fakafoki ʻo laumālie. Saame ko eni hangē ko ia naʻa ke lau, ʻoku mamafa pea ʻuhinga lahi ʻaupito. ʻI he taimi ʻoku tau hoko ai ʻo fakamahino kuo tau tō he tuʻunga ka ke maʻu ʻe tautolu e tokoni. Lau ʻa Saame kuo kafa kita, pe kuo kafa kita. Haʻi kita he kafa, ʻe talamai. Ko ʻeku meʻa koā ʻoku ou ʻi ai, ko e faingataʻaʻia pē mo e tangi. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku hoko pea mo e ngaahi faleʻi ʻoku fai ʻe he ngaahi maheni, ʻoku nau hanga ʻo faleʻi hala kita. Pea ʻoku te tō ai he faingataʻa. Naʻe toki lau leva ʻe Saame, ʻi he fakamatala ʻa Saame ʻo pehē, hanga ʻe Saame ʻo fakamahino mai. Taimi te tō ai he faingataʻa, ka ʻoku te hanga hake ki he ʻOtua. Ka te hanga ko ē ki he ʻOtua, te hanga ʻe he ʻOtua ke ui kiate ia, pea tali loto ʻa e ʻOtua kiate kita. Talamai, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo vetevete ange ʻa e kafa ʻa ē ʻoku nonoʻo, pe ʻoku ne hanga ʻo kafa kita. Ko e lea faka-Tonga ko ē ko e kafa, ko e ʻuhinga, ʻoku haʻi maʻu ʻe mautolu ko ē kuo toutai ʻi he meʻa. Ka kapau ko ha kafa kita, ʻuhinga, ko e kafa, vilo e maea Tonga ko ia ko e kafa. Nonoʻo kita, ʻoku ʻikai ke lava kita ia ʻo vete ange kita. Ko e ʻuhinga ia ʻo e kafa. Ia ko e tuʻunga, ʻikai ke te lava ʻo vete ange kita. Ia ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi, ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakavetevete kita he ngaahi kafa ko ia, ko e talamai leva ʻe he Saame, ʻa ia naʻa ke lau. ʻIo, te u hiki hoku leʻo ʻo fakafetaʻi kia Sihova, koeʻuhi kuo ne vete ange ʻa e kafa meiate au. Pea te u hanga ʻo ʻave ʻa e ipu ko ia ʻo e fakamoʻui, pea te u muimui kiate ia, ʻo ʻai mai ʻa e fakamanatu. Fanongo pē, Paula, ʻe Simeone. Your faith journey mo e life journey. ʻI he taimi ʻe ke tō ai he faingataʻa. When you are in dire need, ko e meʻa ʻoku fai, hoʻo kole ki he ʻOtua, ko hoʻo petition. Manatuʻi, when you are in dire need, make a petition, kole ki he ʻOtua. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo rescue ʻa koe. Pehē mo Watson. Pea ʻi he lava ko ia rescue koe, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe ke fai, ka ko e ongoʻi pē ʻa e gratitude, pea mo e houngaʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo rescue kita. Ko ia, meʻa ko ia ʻe fā ko e fakamanatu ʻa e Saame ko eni, ko Tupa Uatesoni ʻo hoko. When you are in dire need, make a petition, kole ki he ʻOtua. Ka ke tui mo falala ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo rescue koe. Pea ʻi lalo ko ē e rescue, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe, ko e meʻa pē ʻoku fai ko e fakafetaʻi. Meʻa pē ʻoku toe ko e fakafetaʻi. ʻA ko eni, ko e taʻu ʻe 21 kuo ʻosi, taʻu naʻe fai ʻe he tangataʻeiki kae ʻumaʻā e fineʻeiki, pea pehē ki he toenga ko ia ʻo e fāmili. ʻI he taʻu naʻe fai ʻe Tohi pea mo Hangatonu ʻia Watson. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku mou fakatou hoko ʻi he ʻepoki foʻou ʻo e moʻui, ke mou fononga ai. Pea ko e ʻepoki foʻou ko ia, ko e taau pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tataki, pea mo maluʻi kimoua ʻi he tuʻunga ʻo e ʻepoki foʻou. He fakafofongaʻi siasi ʻofa atu Simeone, kae ʻumaʻā Watson, pea pehē kiate kimautolu ʻi heni, ʻi he hoʻatā ni. Ke ʻoatu e talamonū pea mo e ʻofa kiate kimoua. ʻI he aʻusia, ʻo hokosia ko ē taʻu 21, kae ʻumaʻā foki e taʻu 5 ko ia ʻo Watson. Tau moʻoni pē te tau ʻi ai ke kehe te tau toe hiva happy birthday, ka ʻikai ke ʻi ai hano kovi ko ha meʻa ʻoku lelei ka tau toutou fai ʻi he meʻa. ʻI he kika. Fai lelei ke start ʻe hiva pē ke vavā ke, ʻi he meʻa. Te ʻosi pē tau laini ua, ʻi he ua ʻi ko e veesi ua, ka tau.